¿Qué tal, amigos del YouTube? Hoy les voy a mostrar cómo configurar el Edirol Orchestral en VST con FL Studio 10 para hacer arreglos orquestales en tus composiciones. También lo puedes hacer con Cubase, pero en mi caso lo voy a mostrar en FL, que se me hace un poco más sencillo. Pues lo primero que vamos a hacer es descargar e instalar el FL Studio. Aquí en la descripción del video dejo los links de descarga, están por mega y se descargan de volada. Bueno, lo siguiente, al terminar de descargar les va a salir una carpeta así que dice seleccionada FL Studio 10 español y crack. Y esta carpeta, después de descomprimirlo, trae el instalador de FL, trae el VST y el crack. Yo ya tengo el FL, así que no lo voy a instalar. Y al final nos dice ejecutar FL y ahí es donde no debemos ejecutarlo hasta craquearlo. Aquí mismo en la carpeta de FL tiene el crack. Este DL lo tiene que copiar a la carpeta donde se instaló el programa, Program Files, Image y FL Studio 10. Aquí en esta carpeta hay que arrastrar el FLL, el DLL, y nos va a decir si lo queremos copiar o si lo queremos reemplazar. Hay que reemplazar este DLL con el que viene por defecto y el programa queda completo. Pues después de eso hay que instalar el VST. También entre el instalador hay que fijarse muy bien dónde se instala, en qué ruta, porque ese hay que cortarlo a la carpeta de FL. Aquí me dice que yo tengo sistema de 64 bits, así que se va hacia DVST plugins. Yo ya lo tengo, así que no lo voy a instalar. Así que me voy a la carpeta que me dijo. A la carpeta que nos dijo VST plugins y copio el DLL que me sale aquí. En este caso es Edirol. Aquí ya no lo tengo porque ya lo copié, ya lo corté. Sí. Aquí les va a salir un DLL, en donde hayan instalado el VST les va a salir la DLL que vamos a copiar a la carpeta donde se instaló el FL, en este caso Image Line, ¿verdad? Y aquí en plugins me parece, sí, es en plugins, la ruta de FL es plugins, VST. Y aquí vamos a arrastrar la DLL de el Edirol. Yo ya no lo tengo aquí porque ya lo arrastré. Entonces hay que arrastrar aquí en nuestra ruta de VST donde se instaló el Edirol. Arrastramos la DLL. Aquí está, miren, aquí está el Edirol. Arrastramos el DLL hacia la carpeta de plugins. Y ya queda esta onda. Muy bien, ahora sí podemos abrir el FL. Y pues vamos a abrir. Aquí le damos un clic derecho a cualquier pestañita de estas y le damos a insertar. En mi caso ya lo tengo, pero a ustedes no les va a salir los VSTs, así que hay que darle aquí hasta arriba donde dice más. Y en la pestañita de refrescar o refresh, análisis rápido, cuando termina nos va a decir que tenemos un nuevo plugin. Yo ya los tengo, así que no me sale nada. A ustedes les va a salir un numerito acá abajo en rojo
donde dice que se ha encontrado un nuevo plugin. Y aquí donde está orquesta Edirol, se llama Edirol. Aquí ¿dónde está? Aquí está, aquí en orquesta, sale como orquesta en azul. Lo que tenemos que hacer es darle al cuadrito para que se ponga esta F. Lo cerramos y eso es todo. Está configurado el Edirol dentro del FL. Ahora vamos a configurarlo para que funcione como MIDI, como salidas MIDI. Entonces de nuevo le damos un clic derecho e insertamos el Edirol, aquí el orquesta, perdón, aquí está. Tarda un poco porque si está algo pesado, tiene un buen de instrumentos, simula toda una orquesta, está buenísimo. Bueno, ahora ya que nos sale vamos a configurarlo para que nos funcione como salidas MIDI. Aquí viene como un engrane aquí en la parte superior izquierda, en la esquina viene este engrane y le vamos a dar un clic. Lo único que vamos a mover es aquí en MIDI, el input port, le ponemos a 1, sí, esto nada más funciona dando clic y arrastrando el ratón hacia arriba o hacia abajo, ya nos sale el input. Vamos a poner 1 y eso es todo. Volvemos a darle al engrane y ya podemos ver que nos funciona el instrumento. Bueno, pues para tocarlo así, para saber cómo suena, basta con pulsar las teclas. Con las teclas podemos saber más o menos cómo se escucha el instrumento. Podemos tocar las teclas del teclado y darnos una idea de lo que está sonando, de cómo está el instrumento. Muy bien, ahora ¿cómo lo voy a hacer entonces para que suene, por ejemplo, el oboe, el clarinete, la trompeta, la tuba y demás? Porque este canal que tengo aquí nada más tiene la flauta. Entonces lo que vamos a hacer, el siguiente paso es en canales o en channels, añadir uno y MIDI out. Agregamos MIDI out, canales, añadir y MIDI out. Aquí viene. Como ya tengo más VSTs, me sale hasta abajo. Ustedes les pueden salir más arriba o antes. Un MIDI out. Entonces lo único que se le tiene que mover aquí, nos sale esta que estoy moviendo, nos sale que es en canal 1. Lo movemos al 2 porque el 1 ya está ocupado con la flauta. Este es el 1, aquí viene 2, 3. Aquí nos podemos ir guiando, ¿no? En qué instrumento está, en qué canal. Entonces aquí, si ya tengo el 1, es este el MIDI. Canal 2, puerto 1, lo movemos a puerto 1 y entonces va a sonar el siguiente instrumento. Que es el oboe, me parece. Sí, el oboe. Entonces agregamos otro canal y así vamos a ir agregando canales según los instrumentos que queramos ocupar. Podemos ocupar 5, 10, o si quieren utilizar los 16, pues ya queden ustedes. Igual, para agregar el siguiente instrumento solo le damos añadir 1 y MIDI out. Le volvemos a configurar, el canal 2 ya está ocupado, entonces canal 3 y puerto 1. Y eso es todo lo que vamos a ir haciendo para ir agregando los instrumentos. Son excelentes, ¿no? Entonces voy a agregar otro MIDI out. Así es, canal 4. Lo movemos al puerto de nuevo y nos suenan casi igual, pero no lo son. A ver, vamos a mover el canal 4. Si no les gusta el instrumento, lo podemos cambiar aquí en esta área. Aquí tienen las flechitas hacia arriba, hacia abajo.
un sax alto, por ejemplo. A ver. Así es, así vamos a ir cambiando los instrumentos. Si no nos late como está, o si queremos explorar, nada más le damos un clic aquí y nos sale la sección de cuerdas: violín, viola, cello, contrabajo, combinados o cuerdas. Viene solo de cuerdas, trompetas, bajos, trompeta, tuba y demás. Viene percusiones y marching kit. Aquí lo vamos a ir cambiando, ¿no? Según los instrumentos que nosotros queramos utilizar. Y ese es el marching kit que no me latió, entonces lo voy a cambiar a tímpano. Pero antes de probarlo tenemos que dar aquí a MIDI, que se selecciona. Aquí debe estar poquito, tiene que seleccionar aquí en MIDI out, fijarnos bien que esté seleccionado para poderlo tocar. Por ejemplo, ahí están mis instrumentos y me late cómo se oye, todo bien chido. Sí, así que bueno, ¿cómo le hago entonces para hacer una rola? Ahí está el pedo, ¿no? Bueno, lo que tenemos que hacer, por ejemplo, si quiero grabar una flauta, lo único que tenemos que hacer es darle un clic derecho aquí a la pestaña que queremos del instrumento. Aquí le podemos ir cambiando, renombrando. Por ejemplo, aquí le pongo oboe para oboe. Podemos cambiar el color y todo, pues nada más le damos enter y ya se cambia el nombre del instrumento. Aquí le damos clarinete, aquí le podemos dar clic derecho, renombrar y ponemos el instrumento o el marcador que nosotros queramos ponerle, clarinete. Y percusión, le voy a poner percusión. Solo tenemos que dar en renombrar para no perdernos, para que no se nos olvide qué instrumento estamos tocando. Aquí está flauta, ya sé que es flauta, oboe, clarinete y percusión. Excelente, muy bien. Ahora entonces, ¿cómo le hago para meter notas aquí? Hay dos maneras de hacerlo. La primera es fácil. Le clic derecho y seleccionamos esta que dice piano roll y me sale este cuadrito. Bueno, y aquí nos vienen las notas. Le damos aquí donde viene ABC y nos vienen las letras en C, D, E, F, G, A, B y bla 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 bla, o do, re, mi. Ahí como lo quieren usar, como CD, do, re, mi, ahí como se acomoden. Bueno, pues ya si le saben un poco a las notas y eso, ya vamos agregando, por ejemplo, esta. Sí, ¿cuál era? Listo, y suena más o menos así. Sigue repitiendo porque no he puesto más notas. Y otra manera de hacerlo más a tiempo es así. Bueno, los voy a borrar porque ahí ya le van modificando el tiempo. Aquí solamente arrastramos. Aquí nada más vamos arrastrando y nos modifica el tiempo y se oye más largo. Y eso es, de esa manera se pueden ir agregando las notas. Si ya tienes un conocimiento básico en las notas, pues ya sabrás
Pero la otra manera más sencilla es esta, que es presionar el botón record, le ponemos everything o todo y lo podemos tocar aquí directamente del teclado de la compu. Entonces, después de apretar decirle que todo, le damos play y nos da un conteo para que podamos grabar en tiempo real. Bueno, vamos a probarlo y dice: y le damos stop y ya quedó la rola ahí guardada. Ahí ya tengo más avanzado. Aquí le vamos metiendo coritos también con el teclado, pero no se escuchan muy bien. Es cosa de subir el volumen aquí. Aquí viene, nada más le arrastramos hacia acá. Este es el balance, aguas. Y podemos tocarlas también con las teclas. Y ya vamos viendo, entonces la rola va más o menos. Y se oye muy bien, ¿no? Muy bien, ahora ya si modificamos aquí estos instrumentos de aquí, por ejemplo le pusimos aquí kit de orquesta en las salidas MIDI, hay que poner mucha atención porque cada que abrimos el programa se vuelven a poner los instrumentos por defecto. Así que ¿cómo guardo yo estos instrumentos aquí sin que se me pierdan? Si ya le estuve moviendo, por ejemplo aquí le cambio oboe a oboe 1, oboe 2, no, o clarinete, o la tuba la quiero cambiar por un staccato, un horno francés y me gusta el sonido, bueno, lo que hago es darle aquí en System, en opciones, y no es en File, perdón, es en Archivo, File, y aquí fíjense bien en Performance, vamos a darle Save. Lo guardamos, por ejemplo aquí en documentos, en donde nosotros nos acordemos bien donde dejamos el performance. ¿Y qué hace esto? Pues guarda nuestros instrumentos para que los podamos volver a usar, porque cuando abres el programa se vuelven los instrumentos por defecto aquí en la orquesta. Entonces cuando nosotros abrimos nuestro proyecto, como aquí el que tengo, pues lo que hacemos es de nuevo en System, en File y Performance. En este caso ya lo guardé, pero vamos a abrir un performance que ya hayamos guardado. Le damos en abrir, en este caso lo guardé en música. Ajá, aquí está, música, y nos sale un .op, aquí me sale un OPE. Ajá, le dices que sí, que aceptar. Estamos usando ese performance para el proyecto. Recuerden que hay que darle a System para guardar nuestros instrumentos. Aquí en Performance, en guardar, y la próxima vez que lo abramos en cargar. Y si queremos guardar este archivo en un MP3, simplemente es aquí en archivo, en File y exportar, ya querramos un MP3, un MIDI o un WAV.
y aún así cuando lo cerramos nos pide si queremos guardar los cambios, sí o no. En mi caso no, porque ya lo tengo. Y me parece que eso es todo. Espero que me hayan entendido y nos vemos en el próximo tuto.